Ob nqe lus peb cov niam tsev yuav khwv nyiaj li cas. Koj yog tus niam tsev tsis tau nkag siab tias yuav khwv nyiaj li cas, saib kom tag tej zaum yuav muaj qee twg pab koj ib yam nkaus li thiab. Nqe lus ib, peb ua ib tug niam tsev peb yuav tsum tau xyaum khwv nyiaj. Pom luag ua lag luam peb yuav tsum xyaum nrog luag ua lag luam. Pom luag khwv nyiaj, luag ua dib ua taub cog zaub cog ub cog no muag, peb yuav tsum tau xyaum nrog luag ua, peb thiaj li muaj nyiaj. Yog vim li cas peb yuav tsum tau mus khwv nyiaj? Vim hais tias peb poj niam peb muaj ntau ntau qee yam nyob rau sab hauv peb xav xav yuav, thiab tsis tag li ntawd piv txwv li hais tias ib qho me tshaj plaws xws li pob npas vem xees xwb, yog peb tsis txawj khwv nyiaj peb yuav tsum tau thov peb tus txiv thiab. Nqe lus ob, piv txwv li hais tias yus pw sawv tsees poob txhaj dhua xwb, yus twb nqa nyiaj ntau ntau coj mus siv, coj mus yuav txhua tsav txhua yam, yuav ub yuav no los rau me nyuam noj lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum tau siv siv zog khwv nyiaj kom peb thiaj li muaj nyiaj. Tab sis kuj tsis yog txhais tau tias nyiaj txiag yuav ua tau txhua tsav txhua yam, tiam sis yog koj tsis muaj nyiaj lawm koj yuav tsis muaj txoj hau kev mus, koj yuav ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb. Cov lus tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, niam laus, kuv twb ua lag luam los tau ib lub xyoo lawm tab sis kuv pom tau tias muag tsis tawm khoom zoo li. Koj yog tus niam tsev xws li nws thiab no, nco ntsoov saib kom tag txoj video no tej zaum yuav muaj qee twg pab koj ib yam nkaus thiab. Nqe lus ib, piv txwv li hais tias koj xav los ua ib yam lag luam dab tsi los yog muag ib yam khoom dab tsi, koj yuav tsum nkag siab txog koj yam khoom, nkag siab kom meej meej, paub koj lub khoom ntawd kom tob tob seb nws pab tau zoo dab tsi tiag tiag. Thiab tsis tag li ntawd los koj yuav tsum yog tus nkag siab meej tshaj plaws, koj yuav tsum tau siv nws. Yog koj tsis siv koj yuav ua cas muag tau rau qhua coj mus siv puas yog? Nqe lus ob, piv txwv li hais tias koj yuav muag ib yam khoom dab tsi tab sis koj yuav tsum nkag siab txog koj tus qhua. Koj yuav tsum paub txog hais tias koj tus qhua ntawd nws qhov nyiaj nyob rau lub hnab tsho puas yuav tau koj lub khoom thiab. Yog hais tias yuav tau thiab yog qhov uas yooj yim thiab koj yuav muag tawm zoo ua ntej tshaj plaws. Yog qhov no koj tsis paub txog koj tus qhua, koj tsis paub txog qhua puas muaj nyiaj yuav tau koj lub tshuaj, koj tsuas pom tau hais tias koj nyiam ces koj tsuas yog nqa los muag li muag li muag nkaus xwb. Qhov no yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau peb txhua txhua tus uas ua lag luam mus tsis tau kiag los li. Yog vim li cas nyob rau xab maim no lawm peb yuav mob tsev tub coob ua luaj li? Ib, vim peb tsis kam yuav tshuaj coj los ntxuav rau peb qhov chaw mos, yog li ntawd thiaj ua rau peb mob tsev tub. Ob, vim peb yeej tsis mus khám phụ khoa định kỳ hlo li, yog li ntawd thiaj ua rau peb muaj mob tsev tub los peb tsis txawj paub. Vim hais tias mob me me ces peb pheej xav hais tias tej zaum tsis ua li cas, tsis yuav tshuaj haus, tsis yuav tshuaj noj, tsis kav mus kuaj. Tau thaum twg peb mus txog tim tsev tshuaj tsev kho mob ces twb yog hais tias mob loj loj thiab twb yuav tag peb txoj sia peb mam li mus kho mob, yog li ntawd thiaj ua rau peb feem coob thiaj li hla tsis dhau txoj kev no. Tiam sis kuv thov qhuas rau peb cov niam tsev hais tias peb yuav tsum tau mus khám phụ khoa định kỳ. Ib xyoos txawm koj tsis muaj nyiaj thiab koj tsis muaj sij hawm hlo li los koj mus khám tau. Ib xyoos tsuas muaj ob zaug xwb, rau lub hli koj mus khám ib zaug, rau lub hli koj mus khám ib zaug. Yog li ntawd koj thiaj paub hais tias koj muaj mob los tsis muaj mob thiaj ua rau koj tus kheej kaj siab dua. Ua tsaug koj twb pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog hais tias koj pom tau nws haum koj thiab no, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham ti pub rau kuv thiab, kuv thiaj muaj dag zog ua dua ib txoj tshiab tshiab rau peb sawv daws kom tau paub. Plaub nqe lus ntawm peb lub neej muaj ntau zaug peb tw txoj hauv kev. Ib, peb yuav tsum tau kawm txoj kev lag luam ntau dua thiaj ua rau peb muaj dag muaj zog thiab thiaj txhawb dag zog rau peb txhua hnub. Ob, txoj kev nyuaj siab yog ib txoj uas peb yuav mus txog peb lub hom phiaj sai dua. Peb txoj kev npau suav xav kom yus tuaj tim, tiam sis yog yus tsis co cev, yus yuav ya mus tsis txog chaw ib yam nkaus li thiab. Plaub, thaum yus muaj nyiaj ntau ntawm yus txhais tes, yus hnov qab yus yog leej twg. Thaum yus tsis muaj ib txhiab nyiaj nyob rau lub ntiaj teb no, yeej tsis muaj leej twg paub txog yus. Ua tsaug koj twb pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog muaj qee twg nws haum koj thiab no, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham ti pub rau kuv ib yam nkaus li thiab. Ob hom neeg nyob rau lub ntiaj teb no txaus ntshai tshaj plaws li. Koj yog tus viv ncaus Hmoob ib yam li kuv thiab no, saib kom tag txoj video no, yuav ua rau koj tus kheej nco ntsoov ceev faj tau. Hom tib neeg thib ib yog hom tib neeg hais lub pob ntseg no tawm lub pob ntseg nram no, hais ntawm pob ntseg tawm ntawm qhov ncauj. Yog li ntawd koj yuav tsum tau ceev faj cov tib neeg no, vim hais tias lawv tuaj hais ntau ntau leej ntau tus cov lus qhia rau koj, koj tsis ceev faj ib pliag ces lawv yuav nqa koj cov lus hais rau lwm leej lwm tus sab tod ib yam nkaus li ntawd thiab. Hom tib neeg no txaus ntshai dhau lawm, koj yuav tsum tau ceev faj tau. Hom tib neeg thib ob yog hom tib neeg uas koj hais ntawm lub pob ntseg ntawm no mus ploj mus rau hauv nws lub plab lawm. Yog li ntawd txawm hais tias muaj ntau tsav ntau yam yus tsis xav kom nws hais los yog yus xav kom nws hais, tab sis nws twb tsis tau kav muab hais tawm. Yog li ntawd koj yuav ua phooj ywg nrog leej twg, yuav ua viv ua ncaus nrog leej twg, koj yuav tsum tau xaiv. Yog koj xaiv yuam kev lawm yuav yog ib qho ua rau koj nyuaj siab kawg nkaus li. Kuv ua tsaug nej twb pab saib los txog ntawm no, yog muaj qee lus twg nws ho lom zem thiab no nco ntsoov follow, tham ti pub rau kuv ib yam nkaus li thiab, kuv thiaj muaj dag zog ua dua ib txoj tshiab thiab.